wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro makkeda magai, ada orang yang kunut dan tidak kunut. Imam Abu Hanifah tidak kunut, Imam Malik tidak kunut, iga bawa kunut? Imam Syafi'i, saba Ahmad bin Hambal. Kira-kira meloki passaling kunut e, meloki passaling kunut e. Narekko lokkaki Mekka, ibu-ibu, Imam As-Sudais kunut atau tidak? Kunut atau tidak? Tidak to? Tapi engka mako ko nappai polei di Mekka, napassalamana sininna selessurenna. Makkeda sala ini bid'ah, de nengka nipigau Nabitta. Jadi aga wedding nipigau Nabitta, jadi pigau toni ero Nabitta. Engka makkeda ero Nabitta 11 binena, abbine tona 11. Nah, koi bapana kadu-kadu tu. Lo mabbine. Di, Ibu, kira-kira ibu-ibu tanyaki, meloki di mana, di mana dipilih, diracun atau dimadu? Diracun atau dimadu, ibu-ibu? Mau diracun atau dimadu? Maka di ibu mending diracun, Pak Ustaz, daripada dimadu. Pak, mega makkokko makkeda sunnah berpoligami, Pak Ustaz. Engka ayatna. Oh, salah pahangi. Iyaro poligami mubah, boleh tidak, boleh iya. Tennia sunnah. Pak, mega te akkeda bawanni makkeda pabbini-bini kaya. Lo nacueri Nabitta, iyaro Nabitta umuru'na, wettunna napubene Khadijah umuru'na Nabitta 25 taung, Khadijah siaga? 40 taung. Kira-kira ko loki maccueri Nabitta, accueri toni engka ana'ta 25 taung, mabbine janda bekkedua, Khadijah janda bekkedua, 40 taung umuru'na. Sunnah Nabi kan? Kira-kira dullemu kira-kira mappakaro? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi idza arada bi'abdihi khaira yufaqqihhu fid din. Wassalatu wassalamu ala man ikhtassat wa tamayyazat ummatuhu bitasalsulil isnadi ila yaumiddin. Fa inna asdaqal hadisi kitabullahi ta'ala, wa khairal huda hudan nabi sallallahu alaihi wasallam, wa syarral umuri muhdatsatuha, wa kulla muhdatsatin bid'ah, wa kulla bid'atin dalalah, wa kulla dalalatin finnar. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Amma ba'd. Sidang jamaah tarwih yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, marilah kita senantiasa selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana pada hari ini, pada malam ketiga bulan Ramadan, Allah masih memberikan kita kesehatan, baik itu berupa nikmat iman, nikmat Islam, sehingga kita menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah tarwih yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, aja lalo na engka ri ompo nawa-nawatta. Janganlah kita selalu mengatakan, "Saya masuk surga karena puasaku, saya masuk surga karena ibadahku, saya masuk surga karena baca Al-Qur'anku." Aja kammengi matu, de'pa dittama suruga, cappuni appalanna sempajatta, cappuni appalanna puasata, de'pa diattama ri suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan orang-orang yang mengatakan, "Ya Allah, saya ingin masuk surga karena amalku, saya ingin masuk surga karena tarwihku, saya ingin masuk surga karena amal ibadahku." Iyanaro matu nasengnge ulama e, aja kammengi na engka cappuni appalang summengatta, cappuni appala puasata, de'pa datama surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Yakinkanlah kepada hati ini, saya ingin masuk surga karena rahmat Allah. Habis amal puasa kita, habis amal sedekah kita, belum habis rahmat Allah yang membawa kita ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawa nennia pappasalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jamaah tarwih yang dirahmati oleh Allah, dalam kitab Fathul Mu'in yang dikarang oleh Anre Gurutta Syekh Zainuddin Al-Malibari mengatakan, 240.000 nabi yang Allah ciptakan. Bukan 25 nabi dan rasul. Tapi Anre Gurutta mengatakan 240.000 nabi dan rasul egana. Disaring oleh Allah menjadi 350 nabi yang terpilih. Disaring lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang kita kenal 25 nabi dan rasul di dalam Al-Quran. Disaring lagi oleh Allah namanya ulul azmi, ulu yang mempunyai azmi, keteguhan hati, lima. Disaring lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sayyidul anbiya'i wal mursalin, pangulunna sininna nabi, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Madinatul Munawwarah. Kenapa dinamakan Madinatul Munawwarah? Bukan Madinahnya yang baik, tapi Nabitta. Kenapa iyaro Nabitta? Apakah kuburannya yang mulia atau nabinya? Kira-kira jamaah tarwih yang berbahagia, saya bertanya kepada antum semua, nabinya kah yang mulia atau kuburannya? Bukan kuburannya yang mulia, tapi nabinya yang mulia mengikuti, maka niscaya kuburannya juga mulia. Kenapa Makkatul Mukarramah dinamakan Makkatul Mukarramah? Dulu Makkah itu adalah tandus, tidak punya apa-apa. Wettunna engka Nabitta, mulia Makkatul Mukarramah. Karena kenapa? Nabi berada di situ. Kira-kira umma'na ga Muhammad mulia daripada Muhammad? Jamaah tarwih yang saya dirahmati oleh Allah. Kira-kira siapa yang mulia? Umat Nabi Muhammad atau Muhammad? Nabi kita yang mulia sehingga macetoni napakalebbi Puang Allah Ta'ala. Orang mau masuk surga, 240.000 nabi dan rasul ingin masuk surga, de dibukkara suruga kecuali mattama Nabitta sibawa umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beruntung kita. Nabi Musa pernah mengatakan, "Ya Allah, saya ingin menjadi umat Nabi Muhammad." Nabi Isa diriwayatkan juga dikatakan, "Saya ingin menjadi umat Nabi Muhammad." Nekia, de dalangi Puang Allah Ta'ala kita, kita tidak minta ingin menjadi umat Nabi Muhammad, tapi kita dipilih oleh Allah untuk menjadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya karo narekko dangkalinga asenna Nabitta, engka laloki makkeda, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Bukan karena untuk Nabi, bukan karena untuk Nabi masuk surga, untuk idi mato bawang. Iyaro salawat e lesu ko idi jamaah tarwih yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam waktu yang mubarakah ini, saya akan mengambil judul ceramah, yaitu Ikhtilafu Ulama Ummati Rahmah. Perbedaan pendapat di kalangan ulama itu adalah rahmat. Sekarang, jamaah tarwih yang berbahagia, kita selama berbicara fikih pasti punya perbedaan pendapat. Ko makkeda fikih tauwe de pasti berbeda. Jangan mengatakan saya benar, ini yang benar. Muhammadiyah saja dengan NU beda tarwih, beda puasa. Apakah Muhammadiyah benar? Bapak, ibu-ibu yang berbahagia, saya tanya, apakah Muhammadiyah salah dia berpuasa pada hari apa? Hari Senin. Apakah salah Muhammadiyah berpuasa hari Senin? Loki pasalai. Kira-kira salahkah? Apakah NU yang kita sekarang hari Selasa kita puasa, apakah kita ingin menyalahkan kalau kita berpuasa hari Selasa, salah Muhammadiyah? Degaga salah, yang salah tidak Tidak puasa. Engka tolo nakenna decengngi, aga sennaro jamaah yang dirahmati oleh Allah nakenna. Iya mappuasa dena, iya pernah puasa hari Selasa, malleppe'i pada Muhammadiyah. Salah-salah. Mega tu mappakkoro, weh, magatiki malleppe supaya tidak puasa. Nah, tidak boleh, ini harus satu paket mazhab. Kalau hari Selasa ki mappuasa, daccueri allepperenna pemerintah. Kalau hari Senin ki puasa, harus daccueri hari Muhammadiyah. Patelluppulo tu puasata, atau 31. Ko mappuasaki hari Senin, idaccueri, tappa 31 puasata magani. Itu namanya talfik, tidak boleh mencampur adukkan. Pada ada orang, sering kita katakan, kunut NU sama Muhammadiyah biasa bertengkar antara kunut dan tidak kunut. Kunut benar, tidak kunut benar juga. Siapa yang salah kira-kira? Siapa yang salah? Orang yang tidak sholat subuh. Iyaro salah, mappesisala-sala maneng. Ada ormas sekarang Tandampoga Meraja, ada di YouTube itu dibubarkan pengajiannya. Kenapa dibubarkan? Karena mengatakan kullu bid'atin dolalah. Inilah hadis yang dipakai mereka. Setiap yang tidak pernah dilakukan Nabi bid'ah. Maka dibubarkanlah. Engka tu di YouTube. Karena kenapa? De nengka napigau Nabitta. Aga de nengka napigau Nabitta? Salat sunnah wudu. Iyaro Nabitta de nengka napigau salat sunnah wudu. Aga pa usallina, Bapak Ibu jamaah yang berbahagia, usallina salat sunnah wudu? Usalli sunnatal wudu'i rak'ataini ada'a lillahi ta'ala. Iyaro Nabitta de nengka napigoi. Iga pale pilegoi? Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah ditanya oleh Nabi, "Wahai Bilal bin Rabah, kenapa engkau saya lihat di dalam tidurku mattamai seppa-seppa sandalamu ri lalenna suruga? Depa mumate, mattamani sandalamu ri lalenna suruga." Aga nasa Bilal, "Ya Rasulullah, de to gaga sedding." Pau Bilal, "Pak, uwita masa witai sandalamu depa, makkeda haddese sabakani fil jannah, maddoloka tama ri lalenna suruga. Aga mupigau Bilal? Apa yang kamu kerjakan Bilal?" Bilal mengatakan, "Ya Rasulullah, setelah saya wudu, saya salat sunnah wudu dua rakaat, usalli sunnatal wudu'i rak'ataini ada'a lillahi ta'ala." De nengka napigau Nabitta, aga itu yaseng sunnah sahabat. De nengka napigau Nabitta. Ko makkedaki setiap yang tidak dipekerjakan oleh Nabi itu bid'ah, berarti Bilal melakukan bid'ah. Iga si Muaz bin Jabal? Iyaro Muaz bin Jabal maseboi. Iyaro Nabitta de nengka nasebo. Puraki mangkalinga haddesenna Nabitta masebo? Ibu-ibu yang di belakang, puraki mangkalinga Nabitta, iyaro Nabitta masebo Nabitta? Ko loki macceri Nabitta, aja na pole dasebo, anci imam manenni. To. Niga mappagguruki massebbo? Muaz bin Jabal. Wettunna Muaz bin Jabal massebboi, aga yaseng massebbo? Masbuk, masbuk, diseng yaseng masbuk, massebbo. Pangka to tau de niseng massebbo. Yasengnge naseng massebbo, duarrakang imangnge, nanu, de narapi nalellung imangnge. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi sitettai salamna iyaro imangnge, sala-salangi. Di, bangsana nai mappakkoro biasa kapang nai, nalellung imangnge, de nasebbo nalellungi. Naranrangi. Di, naranrangi sempajangnge. Aga de nengka nasebbo Nabitta. Wettunna iga bambale massebbo, Muaz bin Jabal pagguruki massebbo. Wettunna Nabitta, "Wae Muaz, pikkoga caramu massebbo?" Nabitta de niseng massebbo. Pa de nengka namamung Nabitta mancaji matuttui. Wettunna Muaz bin Jabal, "Aga mupigau ko massebboko?" Purani makkeda Muaz bin Jabal, "Purani massalamu alaikum." Jadi iyaro tauwe, ko loki massebbo makessing sempurna dalam fikih itu, "Assalamualaikum warahmatullah." Kanan dan kiri, nappai diganti rakaat yang sudah kita masbukkan. Aja na depa matu na assalamualaikum langsung kita tong, de na sesempajatta. Mega ga makkoro makkoe? Oh, de tu gako ye, dedi. Tidak ada di sini di kampung saya. Jadi yang sempurnanya masbuk, jamaah yang dirahmati oleh Allah, kanan ke kiri, kanan imam, kiri salam imam, kanan kiri pura diselesai, nappaki massebbo. Iyaro diselle dua raka, iyaro pura narekko dua raka disebbo. Niga pagguruki? Muaz bin Jabal. Tidak ada. Kullu bid'atin dolal wa kullu dolalatin finnar. Agapi wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro makkeda magai, ada orang yang kunut dan tidak kunut. Imam Abu Hanifah tidak kunut, Imam Malik tidak kunut, iga bawa kunut? Imam Syafi'i, saba Ahmad bin Hambal. Kira-kira meloki passaling kunnu e, meloki passaling kunnu e. Narekko lokkaki Mekka, ibu-ibu, Imam As-Sudais kunnu atau tidak? Kunnu atau tidak? Tidak to? Tapi engka mako kunappai polei di Mekka, napassalamana sininna selessurenna. Makkeda sala ini bid'ah, de nengka nipigau Nabitta. Jadi aga wedding nipigau Nabitta, jadi pigau toni ero Nabitta. Engka makkeda ero Nabitta 11 binena, abbine tona 11. Nah, koi bapana kadu-kadu tu. Lo mabbine. Di, Ibu, kira-kira ibu-ibu tanyaki, meloki di mana, di mana dipilih, diracun atau dimadu? Diracun atau dimadu, ibu-ibu? Mau diracun atau dimadu? Maka di ibu mending diracun, Pak Ustaz, daripada dimadu. Pak, mega makkokko makkeda sunnah berpoligami, Pak Ustaz. Engka aya'na. Oh, salah pahangi. Iyaro poligami mubah, boleh tidak, boleh iya. Tennia sunnah. Pak, mega te akkeda bawanni makkeda pabbini-bini kaya. Lo nacueri Nabitta, iyaro Nabitta umuru'na, wettunna napubene Khadijah umuru'na Nabitta 25 taung, Khadijah siaga? 40 taung. Kira-kira ko loki macceri Nabitta, acceri toni engka ana'ta 25 taung, mabbine janda bekkedua, Khadijah janda bekkedua, 40 taung umuru'na. Sunnah Nabi kan? Kira-kira dullemu kira-kira mappakkaro? Kan tidak boleh. Tidak semua yang dilakukan Nabi harus kita lakukan. De, ada disega macceri sunnana Nabitta. Wettunna massumpajang Nabitta, wettunna massumpajangi Nabitta, iyaro Nabitta narekko calalena massumpajang dua juz empat lembar, kira-kira dullemu kira-kira massumpajang. Idi mattaraweki dua juz empat lembar, dullemu kira-kira satu rakaat. Napi matu makkeda imangnge, "Yasin." Ah, megani ahem, ahem. Magai, loi massu. Biasa tona makko tau betawe, "Amin, amin, amin." Makkedani pakkatau bai, nasuroka madde yede. Ni, pakkade amin. Narekko meloki macceri sunnana Nabitta, jangan pilih-pilih. Jadi iyanaro makkeda, tidak semua yang dilakukan Nabi harus kita lakukan. Nabitta wajib massempajang, massempajang witteri, idi wajib ga? Kira-kira. Wajib, de'na wajib. Jadi tidak semua yang harus kita lakukan Nabitta. Degaga ustaz makkeda iya, Pak Ustaz, loka macceri mana sunnana Nabitta, pada ka Nabitta ustaz pabelleng. Maga degaga mulle pada sipa'na Nabitta. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam maga sipa'na, narekko dirempe'i batu ulunna, rupanna maddara, kira-kira meloki dirampe batu. Kira-kira meloki dirempe batu, Pak? Mau dilempar batu? Tidak ada. Jadi narekko meloki pada Nabitta weddissa eppa bineta, jamaah tarwih yang berbahagia yang dirahmati oleh Allah, narekko nareppeki batu selessuretta deto macai. Idi depa matu dirempe batu lotta tersinggunni. Tenya matu idi dibacara tersinggunni. Inilah perbedaan pendapat di kalangan ulama. Jangan harus kita mentolerir. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, perbedaan itu pasti perbedaan. Degaga salat itu dalam ada yang mengangkat kedua tangannya hazwa mankibai. Ada sejajar dengan telinga, ada sejajar dengan bahu. Di mana yang salah, Pak Ustaz? Degaga salah, yang mappasala dena sempajang. Ada tahiyatu terakhir, ada tahiyatnya yang begini, bergerak-gerak. Dari hadis Nabi, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam harraka isbahahu. Nabitta Narekko mattahiyatui, menggerakkan, makkeda Imam Syafi'i, menggerakkan telunjukna. Jadi narekko menggerakkan berarti satu kali. Mappakkubahe. Asyhadu alla ilaha illallah. Iyepa diakkai pajallota, Bapak Ibu, narekko dibaca illallah, bukan di syahadatnya. Mega tau salah paham, iya narekko masyahada'i, nabacani syahadat, nakkani pajallona, bukan begitu dalam ilmu fikih. Yang benar, ketika kita menunjuk telunjuk kita, ketika membaca illallah, asyhadu alla ilaha illallah, nappi dakka pajallota. Iyaro Nabitta, Imam Syafi'i menafsirkan bahwa harraka menggerakkan. Tapi Imam Abu Hanifah mengatakan menggerak-gerakkan. Kira-kira utanaki, te dega napada menggerakkan atau menggerak-gerakkan? Kalau menggerakkan satu kali, kalau menggerakkan banyak kali. Makanya engka masyahada mappakku, "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ada yang begini. Ada juga yang begini. Tapi de tu gaga mappakku he. Di, mappakku he. Ada itu, Pak, modelnya. Massempajang tauwe de, Allahu Akbar. Engka tu mappakku, Allah, mappakku, hi, hi, hi. Engka tu mappakku, bu. Kan beda-beda. Itu kan namanya hasil fikih ijtihadi para ulama. Jangan engkau menyalahkan yang takbir di atas telinganya ini. Ini yang kau salahkan. Allahu Akbar. Engka tu mappakku, Allahu Akbar. Engka tu mappakku, Allahu Akbar. Kira-kira tega cocok? Tidak ada. Iyami tu salah dipake maneng. Rakaat pertama mappakkuki Allahu Akbar. Rakaat kedua mappakki Allahu Akbar. Rakaat ketiga mappakki Allahu Akbar. Ceddina dipake itu namanya talfik. Itu perbedaan gerakan dalam salat. Kenapa ada berbeda, Pak Ustaz? Karena degaga fotona Nabitta, degaga video bangsaro. Makanya itu berbeda tafsir. Degaga seandainya engka videona Nabitta, tata cara tutorial, aga senna ro? Tutorial. Pakkoniro. Biasa tu tutorial masak, tutorial begini kan. Seandainya engka Nabitta massempajang, engka HP Samsuding, Samsung. Ini Samsuding, Samsung. Seandainya engka HP direkangi Nabitta, nulle, oh, mappakkui Allah, mappakkui Nabitta massempajangi. Oh, haswa mangkibai. Oh, salah ko iko. Nekia degaga HP Samsuding, Samsung. Engka tu mappakkui Allahu Akbar. Kan beda-beda itu namanya pengertian mujtahid, ijtihadi, fikih. Yang takbir, ya, benar, yang takbir di bawah telinga benar, yang dada benar. Siapa yang salah? Tidak takbir. Yang kunut benar, yang tidak kunut benar. Siapa yang salah? Tidak salat subuh. Itu kan perbedaan ulama fikih. Iyami tu salah, narekko massempajang subuhki petarrekang, salah ni. To, massempajang asaraki dua rekang, salah ni. Massempajang mangeribiki enneng rekang, salah ni. Selama furu'iyah, tidak ayat kuat itu boleh, mabbersanji boleh. Maka de nulle mabbersanji tu Pak Ustaz, pada nengka napigau Nabitta. Memang kan bukan ibadah, bukan aga yasero, itu adatta. Selama adat tidak bertentangan dengan agama, boleh. Mabbaca-bacaki, silakan mabbaca-baca. Yang penting iyaro pabbaca jembilangi tiangnge, siaga tianna masigi e, siaga tianna tauwe de. Boleh. Jangan mengatakan ini yang benar, ini yang salah. Itulah negara kita. Saya sebagai penyuluh mengatakan negara ini melindungi semua yang berkeyakinan. Negara melindungi kepercayaan dan agama masing-masing menurut kepercayaannya. Jangan menyalahkan ini, jangan menyalahkan ini. Wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada Yahudi, ada Nasrani, ada Banu Qainuqa. Wettunna di Madinah, tenna Al-Quran napake, namanya Piagam Madinah. Narekko meloi dipikkiriki, kenapa bukan Al-Quran, dia Rasulullah? Kenapa bukan hadis, dia Nabi sallallahu alaihi wasallam? Aga ingin mempersatukan umat. Jamaah yang berbahagia, mudah-mudahan ada berkahnya. lesoki matu maccamming ri bolata makkeda, "Oh, ini saya ini begini." Tidak boleh menyalahkan satu sama lain, karena itu punya landasan agama, punya mana perbedaan pendapat. Kita dipersatukan karena perbedaan, bukan karena perbedaan kita berbeda, tapi karena justru perbedaan kita bersatu. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.